கிளைமேட் சேஞ்ச் ஆன உடனே ஸ்னீசிங், கோல்டு, காஃப், ஃபீவர் நிறைய பேருக்கு இது காமனா வந்துடும். லெட்ஸ் ஸ்டார்ட் அவுட் இன் a right way. First thing, don't panic. Most cold and fever weather changesனால or infectious agentனால தான் வருது. It will get better in proper rest and hydration. First thing, prevention start at home. Drink warm water instead of cold drinks. Eat immunity booster food like turmeric, ginger, garlic and fruits. Always dry your hair and clothes completely after rain. Keep your surroundings clean and avoid sudden temperature changes like AC after sun exposure. Step 2, if you or your family get fever, don't start antibiotic at your own risk. Use only doctor prescribed medication and keep checking temperature and be hydrated. உங்களுக்கு காய்ச்சல், இருமல், சளி 2 அல்லது 3 நாளுக்கு மேல இருந்ததுன்னா ஒரு டாக்டரை பார்த்து கன்சல்ட் பண்ணா உங்களுக்கு பெட்டரா இருக்கும். ஸோ நெக்ஸ்ட் டைம் கிளைமேட் சேஞ்சஸ்னால உங்களுக்கு இந்த மாதிரி சிம்டம்ஸ் எதாவது இருந்ததுன்னா don't ignore or self medicate. Visit Chakra, your family's health partner. Do follow us for more health tips.